Ketal mangpli kasoi faijao kha haino hai Kowaifung bai hapjak Akhiram Kami Mayoung kokhe of the hai mia sanja 29 September ni simin tini 30 September fungjora tabuk phano mayung kwthang nukjagui ni tongkho kokman bisingti sawi manmani aroni dal bidal mai engthang gairing engthang bebak no sabai dera do bai sukha hanai kokman bisingti sawi mankha tei sawi mankha mayung masaya mangniya belai no bodol kotor hwnui bo kokman bisingti sawi mankha.